Шупашкарти шкулсенчи ҫарпа патриот клубне ҫӳрекен 140 ытла ача кӗрхи каникулта ҫӗршывӑн тӗп хулинче пулса курчӗҫ. Ҫав йышра 28-мӗш шкулта вӗренекенсем те. Парнене Шупашкар администрацийӗ «Чӗрӗ уроксем» вӗрентӳ проекчӗпе килӗшӳллӗн йӗркеленӗ. Тӗплӗнрех Татьяна Раевская каласа парать. Шупашкарти 28-мӗш шкулта вырнаҫнӑ «Гвардеец» ҫарпа патриот клубӗ чи маттуррисенчен пӗри. Ҫакна вӗсем тахҫанах ҫирӗплетнӗ. Кунта ытахальтен лекеймен. Спортпа туслӑ пулмалла, вӗренӳре те аван ӗлкӗрсе пымалла. Посещать я начал. Ҫарпа патриот клубне эпӗ 7-мӗш класран ҫӳреме пуҫланӑ. Унтанпа яланах тӗрлӗ ӑмӑртусене хутшӑннӑ. Мана кунта питӗ килӗшет. Эпир кунта ҫан-ҫурӑма та, ӑс-тӑна та ҫивӗчлететпӗр. Сӑмахран, «Орленок» вӑйӑсене хутшӑнса хулара пӗрремӗш вырӑн йышӑнтӑмӑр. «Гвардеец» ҫарпа патриот клубӗ 11 ҫул каялла йӗркеленнӗ. Унтанпа хастарсен ушкӑнне физкультура вӗрентекен Луиза Ласточкина ертсе пырать. Вӑл тӑрӑшнипех ачасем хӑйсене пур енлӗн аталантараҫҫӗ, пӗчӗкренех сывлӑхне ҫирӗплетеҫҫӗ, ҫар профессине суйласа илекенсем те нумайлансах пыраҫҫӗ. Эпир ӑмӑртусенче ҫеҫ мар, тата походсене те ҫӳреме юрататпӑр. Вот нумаях пулмасть эпир Марий Эл Республикине кайса Уржумка шыв хӗрринче палаткӑсем лартса, кӑвайт чӗртсе питӗ лайӑх кантӑмӑр. Паллах, ҫакӑн пек самантсем ачасен пурнӑҫӗнче чылайччен асра юлӗҫ. Кӗркуннехи каникулта пурте пӗрле Мускава ҫитсе килни вара ачасемшӗн уйрӑмах кӗтмен парне пулнӑ. Было очень интересно. Ҫав тери кӑсӑклӑ пулчӗ. Тютчев музейӗнче ҫеҫ мар, Хӗрлӗ тӳремре те, Мускавӑн ытти паллӑ вырӑнсенче те пулса куртӑмӑр. Луиза Ласточкина пирки калас пулсан, вӑл пирӗнтен чӑн-чӑн патриотсем тӑвать. Ҫакӑншӑн эпир ӑна тав сӑмахӗ калатпӑр. Тӗллевӗсем вара ҫамрӑк гвардеецсен пысӑк. Кӑҫал вӗсем хула шайӗнче ҫеҫ мар, республикӑра пӗрремӗш вырӑн йышӑнса Раҫҫейре иртекен «Орленок» вӑййисене хутшӑнасшӑн. Кун валли вара вӗсен пӗтӗм майсем пур. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Игорь Зверев.